Қайырлы күн, құрметті тамашашылар, эфирде алдына шығарылышы. Музейде депутаттардың үлкен яштағы кешілер менен сұрашуы болып өтті. Сөйлесу үшін тема социаль туризм. Программа бұл жылы үшін тамамлай, ол дауам етесек ме? Бұны біз музейде өткен сараға барып асықландық. Көміртау қалаһында социаль туризм бұл пенсионерлер һәм мүмкіндіктері шектелген кешілер үшін қаралған проект. Оның шарттары бойынша туристер турдың 40% ғана төлей. Ағымдағы жыл 4 жылға қабыл етілген программа тамамлана. Ол дауам етесек ме? Бұл бірнеше шарттан тұра. Шул исәптә өлкән яшьтәге кешеләрнең теләгеннән. Буларды ассыклау өчен Бердәм Россия сәяси партия вәкилләре ошы көндәрдә пенсионерлар белән очрашу үткәрде. 21 ноября по всей стране, по всей России стартовала декада общественных приемов. В связи с тем, что 1 декабря, 2 декабря партия наша «Единая Россия» празднует свое 15-летие. И в рамках празднования 15-летия мы разработали большой план мероприятий, в который запланировали и работу депутатов общественных приемной партии «Единая Россия», и встречи с юристами, адвокатами, оказание единого дня бесплатной юридической помощи, и круглые столы, дискуссионные игры. И вот сегодня мы решили нашу декаду начать именно со встречи с гражданами пожилого возраста, старшего поколения и подвести итог муниципальной программе «Социальный туризм». Мы хотим подвести итог, рассказать, чем славится эта программа, чем прославилась она, чем была интересна она, эта программа, узнать мнение старшего поколения, нужна ли эта программа нам в будущем. Проект 2012 елда төделе. Хакимет башлығы Борис Беляев һәм қала округы советы депутаттары ярдамына күрә, ул 2013-2016 елдарға дауам ителе. Проект баштан ук уңышлы була дип билдәләне тарих һәм туған яҡты өйрәнеү музейы директоры Фәридә Йосупова. Бар йылдар буйы Фәридә Ҡабулжан ҡыҙы пенсионерҙарҙың ихтыяжын иҫәпкә алып, турҙарҙы һайлай. Уларҙы һәр саҡ оҙатып бара. Осрашыуҙа йыйылыусылар тағы ла бергәләп фотолар ҡараны, ҡыҙыҡлы мәлдәрҙе иҫкә алды. Биш йыл эсендә Күмертау туристары республиканың тарихи объекттарына барудан тыш, Рәсәй булып турҙарға сәйәхәткә сыға, Ҡазақстанға бара. Если суммировать сейчас за 5 лет, то более 560 человек участвовали в этой программе. 14 поездок было. Из года в год все больше и больше желающих. Просто где-то, может быть, страх сидит в далекое путешествие отправляться. Но как только один раз себя переборят и съездят, становятся уже 100% туристами. Бірнесе тапқыр экскурсия турларында төркім мінен Дилары Исенчурина бара. Медицина қызметкері боларақ ол ыңғай тәтереттар үлкен яштәге кешілердің хаулығына яқшы йоғынты яхайты. Пенсионерлар әлі бұл хәддәрт һәм энергия мінен толы. Олар фікері бойынса программаны дауам итерге кәрек. Были совершены мною 3 поездки. Одна была в Уфу, вторая была в дальние зарубежье Казахстана, Астана. И вот совсем недавно мы вернулись из еще одной поездки уже по России. То есть мы побывали в Приволжском федеральном округе, в столицах республик наших. Вот. Очень интересная поездка, очень все запомнилось надолго. Я бы ни в жизни никогда не поехала, если бы я не была на пенсии, если бы я не была участником вот этой программы. Поэтому программу надо обязательно продолжить. И была программа на Даумитрика Керактип Уилайм. Сынки, был программа ярдамында біз бір-біз менен танышабыз, бір-біз менен оралашабыз, дослаштық. Қазір енді бір-бірімізге қонаққа ала жүреміз. Шуңа көре бұл программаны дауам ету керектір деп ойлаймын. Үлкен яштағы кешілердің әуізін вәкілдері хакимет башлығы Борис Беляев һәм депутаттар советіне мұражағат менен сығарға хәл етті. Осырашу сектерінде тілеусілер бұл күнді ле келген депутаттарға қызықтырған сұрауларын бере алды. Егермесе ноябрьда Россия Федерациясының бар субъекттарында ла икенсе бөтәресе география буенса диктант үтә. Бездин республикала акция үткәрү өчен 103 майдан эшләй. Унда Күмертау ҡалаһы ла ине. Беренсе гимназияла һәр теләүсе үҙенең белемен тикшерә алды. Был икенсе география буенса диктант. Акцияла ҡатнашыусыларҙы ҡабул итеү өчен бар ил буйлап 1700 пункт асыла. Күмертауҙа беренсе гимназияла беренсе аудитория онлайн тикшерү өчен әҙерләнә. Географический диктант, вообще это масштабное мероприятие, оно организовано Русским географическим обществом. Председателем попечительского совета Русского географического общества является президент Российской Федерации. И именно по инициативе Путина Владимира Владимировича проводится уже второй раз в России географический диктант.
Тавсиратта география диктанты дүйін білім беру сарахы. Түп құралдар білдәлі Рәсей география бойынса. Заданилар үс юнәлішті түділі. Олар Сібір, Алыс Күнсіғы шам Үдәк Рәсейдәге сәғат бөліктәрінен сығып түділі. Біздің төбәктә акция сәғат 4-тә башланы. Бір сәғат ағымында тілеусілер құралдарға яуап бере ала. Алтынсы мәктәп ұқтыусыхы Марина Дерягина тәу тапқыр бұл диктантта қатнаша. Оның фікірі бойынса тарих бойынса осыраған құралдар қатмарлық тудыра. Бұндайдар бишәу була. Вообще все вопросы они были по школьной программе, и поэтому те, кто хорошо учится по географии, могли бы набрать хорошие результаты. Но вот мой результат был 93 балла. Я считаю, что это хороший результат. Ну, наверное, где-то что-то неправильно ответила, но плохо, что нет по ответов по вопросам, вот по каждому вопросу. Тогда бы можно было сказать, над чем еще нужно поработать. География бойынса диктант яштарда әлі қыдықыны ойатты. Гимназия оқушылары ел күні болуына қарамақтан, акциялы қатнашы білімдерін декшері өсін келелер. Олардың оқытусыларыла балаларды дәртләндірі өсін келе. Я второй год участвую в этом географическом диктанте. В прошлом году у меня было 96 баллов, в этом году 90. Вопросы, связанные с историей, то есть вот, может быть, старые названия и освоение территории России, вот у меня вызвали вопросы. Вот. Ну, очень понравилось. Интересные вопросы. И фотографии есть, и космические снимки. То есть разносторонние. Хатергерге түшіребіз географик диктанттың онлайн вариантында 23 ноябрьге дейін қатнашуы мүмкін болды. Күмертауда байтақ профессионал оқу йорттары көрсәтілген. Һәр мәктәпте тамамласы, теләгән һөнәрен үзләштерү өчен қаланан ситкә китмәйсә, оқу урыны һайлайлы. Бынан бигрәк белгестәр буласаҡ һөнәрҙе һайларға ярҙам итә. Шулай ошо көндәрҙә балалар ижад үҙәгендә оқу урындары йәрминкәһе булып үтте. Эксперттар һүҙенән аҙаҡҡы ваҡытта эшсән һөнәрҙәре хеҙмәт баҙарында бигерәк тә талап ителә. Ниһайәт, ҡайҙа булһа ла, яҡшы һөнәр эйәләре кәрәк тип өҫтәп булыр ине. Йәштәргә һөнәр һайларға ярҙам итеү өсөн беҙҙең ҡалала йыл һайын уҡыу урындары йәрминкәһе ойошторола. Ул ике этапта үтә. Сәғәт 12-лә балалар ижад үҙәгендә 9-нсы класс уҡыусылары йыйылды. Буласаҡ авиаторҙар, механиктар, инженер һәм юристарҙы хакимиәт башлығының социаль һәм кадрҙар мәсьәләһе буйынса урын баҫары Наталья Лыпшина сәләмләне. У вас наступила уже очень ответственная пора, когда вам нужно, во-первых, качественно подготовиться к экзаменам, во-вторых, выбрать свой жизненный путь и выбрать то направление, по которому вы будете обучаться после школы. Я от всей души вам желаю сделать правильный выбор, оценить все свои возможности, прислушаться к своим желаниям внутренним и увлечениям, сделать правильный выбор, выбрать профессию, отучиться и уже в городе найти для себя рабочее место. Уңышлы итеп һөнәр һайлауҙы теләп, үгіт нәсихәттәр менән халыҡ мәшғүллеге үҙәге директоры Нина Гаскарова мөрәжәғәт итте. Еще раз задумайтесь о том, какое направление вам подходит. Пользуясь случаем, задайте все вопросы, которые вас интересуют и беспокоит в связи с выбором профессии. Күмертау қаланда кадрлар потенциалын үстерү проекты сектәрендә агымдагы елдан алып ярминкәләр яңа төрдә үтә. Программа яшьләр менән төрле яклап профессиональ ориентация өчен үзесенә ала. Уку елы башында ук эш башлануы ла осраклы түгел. Булай улар имтихан бирү өчен предметты уйлап һайласак. Бынан тыш укучылар аҙаҡҡы аҙнасында уку урындарына барып уларҙың эшмәкәрлеге менән танышты. Яшьләр фекеренсә бындай экскурсиялар файдалы була. Күптәр уҡыясаҡ урындарҙы ла һайлап өлгөрә. Мы были в горном колледже, там было много чего интересного. Мне понравилось больше всего, когда мы были как судьи, присяжные, но юристы там нам все рассказывали. Мне понравилось, когда мы там все там говорили, свои мнения высказывали. Вот я думала, может быть, после 11 поступить на юриста. У меня другой город вообще был в планах, а тут понравилось то, что ты юрист, поэтому... Может, на юристы пойду. Ну, мне понравилось в УГАТУ, там, на военные можно поступить. И хочу стать военным.
Ярминкеле уху юрттары вәкилдәре буласақ абитуриенттарға қабыл ету шарттары уху юнәлештәре тұрағында тағыла хиләне. Хөнәр хайлау бик етті хұрау. Бындай қарарды қабыл еткенде иң мөхиме яңғылышмаққа. Иш оқшарғала тейш, мәди қанағытләндіру дә килтерергә тейш. Кемгә нидә хөнәр бигерәк таптап килеуін асықлау өсін файла тест үткәрелде. Ярминкеле қатнашысылар психологтарға қызықындырған һорауҙары менән мөрәжәғәт итә алды. Мы диагностируем по 5 типам профессий и какой профессию предпочитают, какие профессии туда подходят. То есть человек-человек, человек-природа, человек-техника, человек-знаковый образ. То есть какие туда попадают профессии. Ярминкенің икенсе өлішінде 11 класс оқушылары қатнашты. Олар менен юғары хүнәрі білім беру учреждениялары вәкілдері сұрашты. Қала шәжәре байрамы 4 ғайләне бергә йыйды. Сәхнәлә башҡорт, татар, суваш халыҡтары мәҙәниәте күрһәтелде. Байрам әсә көнөнә арналды. Быйыл шәжәре байрамында 4 ғаилә ҡатнаша. Был Дашкиндар, Ғәббәсовтар, Байтуғановтар һәм Маликовтар. Аҙаҡҡы ваҡытта Күмертау ҡалаһы халҡы үҙенең тамырҙарын өйрәнеү менән әүҙем шөғөлләнә. Бынан бигерәк нәҫел тарихын төрлө милләт вәкилдәре барлай. Үҙҙәренең ата-бабалары, ғаиләләре тураһында ағымдағы йылғы ҡалай бәйгеһендә ҡатнашсылар ҙа һөйләргә әҙер булды. Уларҙың сығыштарын жюри комиссияһы баһаланы. Ғаиләләр бик ихлас ҡатнаша, ти ойоштороусылар. Без йөрөнөк менә мәктәпләргә, балалар баҡсаларына йөрөнөк шәжәр байрамдарына әйттек, менә беҙҙең байрам буласаҡ. Көҙгә, ноябрь айында әҙерләмәгеҙ, теләктәрегеҙ булһа. Теләктәре бар, менә бөгөн 4 ғаилә йыйылды, төрлө милли халыҡтан. Беҙ шатбыҙ. Расит мәҙәниәт йортында үҙҙәренең ғаилә йолаларын ҡәҙерләп һаҡлап килгән, шәжәрәһен өйрәнеүҙе дауам иткән кешеләр йыйылды. Ғаилә тарихи билдәле ата-бабалары һәм туған-тумасылары тураһында Дашкиндар ғаиләһе вәкиле Фәнүс Хәҙи улы һөйләне. Байрамға улар ҙур составта килә. Уның хәләл ифете, балалары, ейәндәре, туғандары ситтә ҡалмай. 28 буыныбызны үҙебеҙҙең беләбеҙ. Аны безгә ата-бабаларыбыздан килә. Мин үҙем дә менә үҙебеҙҙең улларыма, уныҡларыма шуларны өйрәтергә тырышам инде. Алар ана шул үзебезнең һәр бер ҡан тамшысын белергә дигәнне белергә тейеш дигәндә инде. Без бик төптән өйрәнәбез тарихыбызны. Ул безгә алдагы тормошта да ярдәм итәргә һәр вакытта ярдәм итәчәк дип уйлыйбыз. Чөнки безнең элекке тамырларыбызда бик билдәле кешеләр булган. Евгений Байтуғановтардың иң кесе вәкиле, уға барыһы 4 йәш. Был көндө уның шәжәрәһе менән ата-әсәһе таныштыра. Ғаиләне дәртләндереү өсөн ул йөрөгән ҡайынҡай балалар баҡсаһы тәрбиәселәре лә килә. Байтуғановтар сәхнәлә сығыш һәм видео презентация әҙерләй. Ғаиләнең күргәҙмәһен ҡул эштәре, суваш халҡының милли ашһыуҙары биҙәй. Айырыуса төҫтәр байрамға фольклор коллектив сығышы ла өҫтәй. Нәҫелдәре тураһында байта ҡыҙыҡлы мәғлүмәт Ғәббәсовтар ғаиләһе таба. Байрамға улар бай материал әҙерләй. Шәжәрәне ғаилә ҡомартҡылары тулыландыра. Бында боронғо һауыт һаба, олатайҙың миҙалдары, уның фронттан яҙған өсмөйөш хаттары, фотографиялар. Күргәҙмәлә ғаиләнең шөғөлдәре лә күрһәтелгән. Шәжәрәне өйрәнеүгә беҙҙең ҙур ҡыҙыбыҙ Илюза бит инде сәбәпсе булды. Беҙгә мәктәптән эш ҡуштылар өйгә, шәжәрәне өйрәнәйек, ата-бабаларҙың тарихын белгем килә тип ҡайтты. Һәм беҙ Шәжәрә байрамы әсәйҙәр көнөнә лә арналған булғас инде, минең ҡайнам, иптәшемнең әсәһе Зифа Ғәббәсова Сәғитова яғынан олатай Дәүләтҡол Сәғитовтан шәжәрәһен алырға булдыҡ. Беҙ, Алла бирһә, киләсәктә Ғәббәсовтар минең яҡ төҙөлгән китап сығыу, Стәртамаҡ ҡалаһында китап баҫтырыла. Ата-бабалар хаҡында күп мәғлүмәт алдыҡ беҙ, һәм Минең ҡайнамдың үҙендә лә генә лә шул хәтле шәхси архив булғанын белдек. Бына ундағы күргәнһегеҙҙер инде иҫке Ҡөрьән битләре бит инде боронғо Ҡөрьән битләре, шулай уҡ өсмөйөш хатлар, беҙҙең Олатай һуғыш ветераны өсмөйөш хатларҙы. Уларҙы мына беҙҙең Илюзәгә Ләйсән әлбиттә лә аңлап етмәй, Илюзәгә белеүе бигерәк тә ҡыҙыҡ булды, ул ҡыҙыҡһынып күҙәтте, шуны характеристикаларында бар, почет грамоталары, Ленин бабайҙың һүрәттәре менән бит, ул беҙҙеңгә теге боронғолық ханала уже біздің балаларға. Керек енді ол. Керек шәжәрә байрамдары ұшылай деп өткәріп тұру, ол әлбетте керек деп ойлайбыз біз. Өзіңнің ата бабаңды теге әйтәләр бит, тарихыңды білмейінсә келесәгіңді білу мүмкін түгел деп. Маликовтар ғаиләһе үҙҙәренең сығышын музыкаль номерҙан башланы.
Гайлә шулай кул эштәрне өтте, күргәтмәләр шәлдәр һәм башка төрле бәйләм изделилар күрһәтелгән ине. Ихлас күңелле кунаксыл башкорт халкы өстәлләргә аш һауды ла мул әзерләп ултырта. Чәчләрен өйрәнү кирәк, балалар без үзебез туганнарды белергә тиешбез, үзебезнең тарихыбызны да белергә тиешбез, сыгышыбызны да белергә тиешбез дип уйлыйм. Бар гаиләләрдә лә үзләренең тугандары өчен горурлык тойгысы берләштерде. Хәзер үзләренең шәҗәрә өйрәнүгә кызыкынуын улар балаларына тапшырырга исәп тота. Сәхнәлә суаш, башкорт, татар халыкларының гореф-гадәтләре, йолалары, мәдәнияте күрһәтелде. Бергә катнашчылар матур сагыу байрам оештырды. Сарага килүчеләрдә күргәзмәләр дә зур кызыкыну уятты. Бар сыгышлар да концерт номерлары менән аралаштырылды. Йырлар, бию композициялары иң кадерле кеше әсәйләргә багышланды. Һәм бу ике байрам берләштерелүе осраклы түгел, чөнки тап әсә кеше гаилә усагын һаклаусы өчен гаилә иң зур кыйммәтлек булып тора. Шуңа күрә барында йетеп килгән байрам менән мәдәният идаралыгы начальнигы Татьяна Лихачева тәбрикләне. Уважаемые участники, мы все с вами участниками, все являемся участниками этого прекрасного действа. Разрешите мне поздравить наших участников, значит, вот с таким прекрасным праздником и участием в нем. Я хочу сказать, что сегодня априори не может быть побежденных, потому что участие в этом конкурсе уже является победой для каждой семьи. А всех мам присутствующих разрешите мне поздравить вот с таким прекрасным праздником. Счастья, здоровья и семейного благополучия всем. С праздником! Катнашчы гаиләләр төрле номинацияларда иң үсе итеп билдәләнде. Без үз сиратыбызда әсәйләрне байрам менән тәбриклейбез. Барына ла исәнлек, һаулык, гаилә иминлеге, балаларның ихтирамын, хәстәрен тоеп, озын-узак яшәүләрен теләйбез. Ә безнең тапшыру тамам, киләһе сорашканга тиклем һау булыгыз.